sekarang saya mau unboxing apa nih, charger dari swalayan di kisaran, namanya apa tadi, Irian kisaran kayak gini ya. Harga aslinya kayaknya 40.000, cuman tadi ada harga promo 10.000. Kita lihat bentuknya ya. Ini made in China, mereknya Turbo. Saya belum pernah pakai merek ini ya. Seperti ini bentuknya. Jadi ini ada buat USB, micro USB, dan di sini ada buat tambahan lagi, bisa buat kabel USB atau kabel Type C. Seperti ini, kurang lebih 1 meter lebih kayaknya, lumayan panjang, bisa buat main HP sambil rebahan. Jadi kita coba dulu apakah berfungsi. Ini ada lampu indikator, berarti berfungsi ya. Oke, sekian dulu, terima kasih.